Are you still working in the restaurant on the weekend? Tu li dawiya heftiyê de li restorantê kar dikî? Are you still working in a restaurant on the weekend? That's right, ev rast e. That's right, ev rast e. But I am not working in the cash register anymore. Lê ez ne li ser qasê disekinim. But I am not working in the cash register anymore. Yeah, now I am working as a server. Niha ez weke xizmetçî di nava salonê de, di nava salê de kar dikim restorantê yanî. Yeah, now I am working, niha ez dişixulim as a server. Server yê xizmetê dikin. I am sorry I am late. I am sorry, qisûrê efû ke, I am late, ez dereng hatim. Have you been here long? Have you been here long? Ev demek dirêj e tu li vê de yî? Have you been here long? No, only for a few minutes. No, only for a few minutes. Na ev bû çend deqe. Ez ji nûjmê li vir im yanî ev bû çend deqe ez li vir im. No, only for a few minutes. Have you choose a restaurant yet? Have you choose a restaurant yet? Te restorantek hilbijartiye? Have you choose a restaurant yet? I can't decide. I can't decide. I cannot decide. Yani ez nikarim qerarê bidim. Have you ever eaten Moroccan food? Have you ever eaten Moroccan food? Te carna xwarina Mexribî ya Mexribiya ya Marokana te xwariye? Have you ever eaten Moroccan food? No, I haven't. No, I haven't. Na, min nexwariye. No, I haven't. It's good. It's good. Ma baş e? It's good.